Ur c'haner zo vez graet n'ouzon ket pris ar gavotenn eus outañ met ar wech-mañ da soñj ne vo ket. Ne vo ket tamm ebet. Mais ar c'haner a zo bouz ar forzh penaos ne glev ket ne selaou ket ac'hanon. Anavezout a rez Krismen? Piv anvez Krismen? War eus klevet Vi lakaat ho kalon bop Glac'har O mian karet Eus on c'hwervarin hag int a Vi c'hwervarin hag int a Savet ma breur. Lañs zo neuze gant ar brezhoneg amañ er reter Breizh met daoust da se hon eus klevet kaoz diwar-benn un tolpadeg n'eus ket pell zo aozet gant ar c'hevredigezhioù a ra war-dro ar brezhoneg e Bro-Roazhon peogwir e oant drouk-kontant un tammig ha petra zo kaoz e oa ket kontant ar c'hevredigezhioù. Embannet e oa bet gant Ti-Kêr-Raon ha gant pe anv eo ar maer Delaveau pa oa danvez dilennad aze en arc'hant de gas brezhoneg war-raok hag yezhoù Breizh war-raok e Bro-Raon, enfin e Raon dreist-holl. Ha bon, kozhioù kêr aze kenderc'hel gant labour Edmond Hervé, panelloù, sikour ar skolioù, a bep seurt traoù brav. Ha a-benn fin ar c'hevredigezhioù goude zo en em vodet goude tri bloaz labour kaset gant Delavo ha en em graet bilañs asambles en lâret ba nimp 'welomp ket petra zo aet war-raok da vat ha m'hon eus war traoù zo aet war-gil quoi. Ha neuze meump soñjet enfin pep hini en e gorn oa bet o welet un ti-kêr evit ober goulennoù evit kaout skoazell war an dra-mañ-tra ha den ebet na bet responchoù a zere dezhe. Ha neuze meump soñjet mont en em lakaat asambles evit goul evit goul traoù ha neuze meump graet un taol kaer war aze o pediñ ar gazetennerien evit lâr oa ket bet graet ar pezh oa bet prometet gant skipailh Delavo.